Hello dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net thawng kan chim dingmi tlangpi ka rak chim lai. Hakha khuathar ah minung umnak inn inn thum a kaang, minung pakhat a thi. Falam khuapi ah innhmun thongkhat leng an samh ṭhan lai. RRCCI nih Paletwa ralzaam caah bawmhnak pemi pawl roca pek an timh. Myanmar ram chung COVID-19 zawtnak update. Myanmar sianginn hun ṭhan dingin timhlamh timi thawng pawl an rak si lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Hakha khuathar ah minung umnak inn inn thum a kaang. Minung pakhat a thi. Hakha khuapi khuathar Rawnsang 2021 January ni 9 zan suimilam 11:20 tluk ah Hita electric meipung phih philh ruangah inn thum a kaang i hi inn kanghnak ah minung pakhat a thi tiah theih a si. Inn a kaangmi hi a dihlak inn thum an si. Hi inn thum a kanghmi chungah Hakha khuathar i Seven Star Kaden dawr ngeitu U Tang Win cu mei nih a kangh chih i a nunnak a liam. Inn a kaangmi hi inn thum a si i Chin ramkulh cozah lei nih inn khat ah kyats 30,000 cio kan bawmh hna. Cun kokek hartonnak zung lei zong a thimi hna chungkhar sinah 30,000 le a pawngkam inn a kaangmi hna chungkhar hnih sinah 20,000 veve an pek ve hna tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. Hi inn kanghnak hmun ah Hakha peng meithat zung rianṭuan le rianngeitu hna nih an va bawmh hna i suimilam 12 luan hnu ah an hmih khawh tiah theih a si. Meikangh hram aa thawk hi suimilam 11:20 tluk a si i a dihlak a kaangmi hi inn thum an si. A kanghmi tangka fang in tuak ahcun ting 924 fai a si. Heater in mei hi aa thawkmi a si. Minung pakhat cu a nunnak a liam nain minung paruk cu him tein an um tiah meithat zung lei rian ngei pakhat nih The Hakha Post ah a chim. Atu a nunnak a liammi pa hi a nupi le a fa cu Thantlang ah an kal i Thantlang an um chungah a kaangmi a si tiah theih a si. Falam khuapi ah innhmun thongkhat leng an samh ṭhan lai. Chin ramkulh Falam khuapi sangthar samhmi Simanking chungah innhmun thongkhat leng cu a ra lai ding February thla chungah an samh ṭhan lai tiah Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Sipin Minister Pu Su Htet sin in thawng kan theih. Falam sangthar samh ciami innhmun 245 cu 2020 November nihnih ah cozah nih amen a khiahmi ning in Falam penguk zung ah camcawhfung zuhter in an pek hna tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Minister Pu Su Htet nih Falam khuapi chungah innhmun thongkhat leng samh ṭhan ding in suaisamnak kan ngei. Asinain Falam sangthar samhmi ah a cheu cu kan i lim rih lomi zong a um. Sangthar samhmi chung i hmun kan pekmi hna kong he pehtlai in hnarcheu lawng hi rian kan lim khawh rih. Cun khuami cheukhat hna nih lungtling loin a duh lomi zong an um. Atu samh kan timh ṭhanmi zong hi 2021 February thla chungah a dihlak lim khawh ding in timhlamhnak kan ngei tiah The Hakha Post ah a chim. Falam sangthar samhmi hi a liamcia kum thum lio in an rak tuahmi le an rak tawlrel cangmi a si i atu ah innhmun 245 lawng innhmun pek an si rih. Innhmun 245 lawng pek an si rih caah atu hi innhmun thongkhat leng pek ṭhan ding in timhlamhnak an ngeih hi a si. Cun khuapi lei ah i ṭhialkam ding in khuate lei minung tampi zong nih an lung ah a um ngai cang. Khuapi ah a rak i ṭhialmi zong hi a ṭhahnem ngaingai cang. Falam peng chungah minung a ummi hi 50,000 leng an si. Hi 50,000 leng chungah khuapi i a ummi hna hi zatuak in 33 tluk an si tiah Minister Pu Su Htet nih a chimchap. Chin ramkulh chung sangthar samh ding kong hi Falam, Hakha le Paletwa lei ah cozah nih biatak tein rian an ṭuan cuahmah. RRCCI nih Paletwa ralzaam caah bawmhnak pemi pawl roca pek an timh. 2020 chungah Paletwa ralzammi hna caah pumpak in siseh a phu in siseh bawmhnak a pemi pawl hna cu Relief and Rehabilitation Committee for Chin RRCCI nih roca certificate pek an timh hna tiah theih a si. Hi roca pek ding kong he pehtlai in RRCCI Chairman Salai Isaac Khen nih 2020 chungah Paletwa ralzammi hna caah bawmhnak a pemi hna pawl hi pumpak in an si ah a phu in an si ah RRCCI nih roca pek kan timh hna. Hi roca pek dingmi pawl cazin hi kan tuah thluahmah lio a si. January thla chungah kan pek khawh ko hna lai tiah The Hakha Post ah a chim. RRCCI phu hi Paletwa ralzaam hna caah bawmhnak a tam bik a pemi phu an si. Atu bantukin RRCCI nih Paletwa caah bawmhnak a pemi hna roca pek timh hi a voikhatnak a si tiah theih a si. Chin ramkulh Paletwa peng ah Myanmar ralkap le Rakhine ralkap AA hna hi 2015 kum in raltuknak an rak i thok hi a si. Atu hi Myanmar ralkap le Rakhine ralkap AA hna kahdohnak an ngol hi thla thum a si cang tiah theih a si. Betty Mang Hlei Ṭial ka si. Myanmar ram chung COVID-19 zawtnak update. Ngandamnak lei nih 2021 January ni 10 zan suimilam 8 tiang thawng a thanh ning ah zawtnak ngeimi dihlak tingkhat le 3604 an si. A thimi dihlak 2846. Suimilam 24 chungah zawtnak a ngei tharmi dihlak 555 an si. Suimilam 24 chungah a thimi dihlak 20. Zawtnak an check cangmi dihlak ting 19 le 90 le 7 le 934 an si. Damnak a hmu i sii-inn in a chuakmi dihlak tingkhat le 14 le 49 an si tiah theih a si. Myanmar ram sianginn hun ṭhan dingin an timlamh. COVID-19 zawtnak ruangah kharmi sianginn cu Myanmar ram ngandamnak zung lei in zulhphung an sermi zulh in hun ṭhan dingah Myanmar ram fimcawnnak lei cozah nih a timhlamh tiah theih a si. COVID-19 zawtnak ruangah 2019 kum sianginn hunnak cu kum dang hun kel in tlai deuh ah hunnak an tuah i a voihnihnak COVID-19 zawtnak rai a chuah ṭhan caah khar ṭhan a si. Tu hi kharmi sianginn hna pakhat hnu pakhat in hun ṭhan dingah kan i timlam cuahmah ko tiah Mun ramkulh fimcawnnak lutlai Dr. Chu Chu Myint nih a chim. Dr. Chu Chu Myint nih COVID-19 zawtnak zohchih cu a hau ko hnga. Voikhat te ah sianginn dihlak in hunnak kan tuah khawh lo hmanh ah siangsang run kan hun hmasa lai i sianglai run kan hun ṭhan lai. Cutin siangniam run kan hun lai. Asinain caan i hlat tuk loin hun khawh tu cu kan i zuam lai tiah a chim chap. Private sianginn hna zong hunnak tuah dingin timhlamhnak an ngei cuahmah ve tiah theih a si. COVID-19 zawtnak i chawnhbarhnak a zor khawh deuhnak hnga caah fimcawnnak sianginn hna zong kharter a rak si i ngakchia hna fimcawnnak fak in a hnursuar lai phan ah tu bantukin hunnak rianrang in tuah timhnak a si tiah theih a si. Tutan Hakha Net thawng kan chimmi cu hi vial hin kan ngol rih lai. Hakha Net a zohtu a ngaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Deborah Sungmi ka si.